mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punemjari ngasi soi khoina mayam gi damaktani haidana phulhora story ama puduna laksari wari asili thoksara pamatamda soi khiba langkhiba kaya yaurabasu mayamna puksal sauna ngakpiu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasadi bahapna mapung phana sagasaduna ijaba wari ama khakni phare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi mami kangsi paiba maiba ningtham thagi ingkhraba matamni kairem phaba mahaki masasi thak thak launa niklaga mahaki mamang thangbada laijiba turelado madu tamna lakli kairem phabana isun thongna suing khreda isasi nungti khudingi rujagi khalabasu luzabasi haujikti isasi khara khajikti ahalgi matam soisilaklabanina si kharasu sonjilakpa haibadu oiredo isasi solaklabanina laigitingi thawuk tawba haibasisu mangam mama ipang he pangkitri nahawai nahawai matamda tawramba pumnamak singada haujikti ningsingluba matamda isasi wasamda wari kamai tawni sidi asi hairaga kairen phaba mahaksu masasi thak thak launa niklaga adumak lai makhutasu kangsi ama pai adumak mahaksu kangsi si kring kring launa khingi kangsi pai ribasigi maramsu yamna sauna maram amasu leiribani kairen phaba gi ni habada kanagumba matasu leitre mahaki nupi leirambadusu adumak mahaki matam yoraktuna sikhre kairen phabana handa marak laika sidaina karigumba kharadang tawge khaliba pumnamak singasi laika gi miyoi sinamuk chingna khidra haduna wakhalda su khali karigumba singda singnaragana khulla sidagi ai laitaba natragana aisi mayamna hingna phumba haibadu madi sungsoi soidri wasu wakhredai sasi ahalgi matam soisilakpaga asi hairaga kring kring launa khingduna numita silaklaba matam maduda dumak lai asumna lakpa matamda somorjit amadi laingamba yu ngauri lakpani numidang wairam matam maduda somorjitna asitao makha laikagi sida lairibaini ina khunbisi magi pora si amna phaini glass amane khak jingbada isasi ngawbane ekta hali laingambana mayada hallaga sumna swairi phakre othona su phakre khoina khalibado mamang thaki matamgumna mahaki hidaga se phattabra haiduna wakhalda su khalubani adabu hidaga se handak marakti yamna pharami ado thong iba insang singadu suon thona hawkre hawi thong iba singadu suon thona hawkre masanu pisi sulai sabi phagalakpaga on thongna su phajakreda managa puthorakpa sa thongbado sabada yogi ni sa kakse hekta pambi jani somoje ki wafam aduda laingamba na sum herai hoine adubudi masanu pidusu adum hekta masak phajarakani haibadi khusu thajarude natra ado nangdi nupi thirabani namit ngawbado khara halo aidi pakhangni samagi mapuni ngawrasu kaisumta kaiba leiti nang pakhang oijarabasu madi yaro he aina hana mita khraba nupini yaroi ko itao nangdi pharabasu phatrabasu nupi ama leire aidi leitri aisu ina khumbida hainaraga isu masa nupi se pami nungsi ai lawjaragi haidana soidana hairani yaro madu yaroi ko madu songam sarang sadaba wafamni yaroi asi haidana wari watai sanadana satlingai matamda lambi laisil thakraba marak aduda kidring launa kangsi khingbagi makhol ama taba horakle asumna makhol tarakpa matam aduda somorjina ngaiko lambi si mamkraba marak asida kanagumba ma kangsi khinga lakpagumna makhol khara taribasi nambu tadabro somorji ki wafam aduda laingamba sumana kongado
ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯇꯥꯏꯅꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯈꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅ? ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤ? ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯑꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯈꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯉꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥ ꯈꯪꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ, ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ? ꯀꯣꯡ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯃꯥꯃꯥ, ꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯋꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ? ꯃꯥꯃꯥ, ꯋꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯚꯥꯞꯇꯣ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯀ ꯆꯤꯟꯒ ꯋꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯍꯧꯀꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯣ? ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯡ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯇꯨ꯫ ꯃꯥꯃꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯃ, ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯍꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯅꯍꯦꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯥꯃꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯃ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯥꯃ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯛꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯅꯍꯦꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯃ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦꯗ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ? ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯥꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯦꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯁꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯦꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯡꯉꯤꯗ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯥꯁ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯉꯛꯄꯅꯁꯨ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯩ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯨꯕꯨ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ,
wathi warem nangna yengsi haidana yengle aduga mina tiya mathakta paiduna sakhibadubu uraga kire haribasibu karino ida la khara thuna chalorasi yumda kitang thuna yobana di phaganida asi hairaga ni selakle khulgi mangphang maya do hek yoba matamda somoji ki mahakina kongda sahum ama lakpagum makhol khara ta bahorakpani somoji ki nakongda kanagumba ama lakpagumna wari watai sana somoji ki nakong asida ta bahorakpani somoji na nakong asi thanga dana kadomda gino haidana yengi somoji ki matawaduda laingambana sunairai ai kaidawragi haiwani thanga dana nangi nakong do taribado nakong maya sida kanagumba ama leibagum murum swalaga leibagum makhol khara di tara ida lausi makhol khara tagira taroida yumda kitang thuna yoksi natraga di mafam jaga si aidi yamna talli asi hairaga ni se prap lakpani somdana kairem phaba mayumde yaure mayum asida mahaki timu laimu mayam singaduna sanghanduna thambani somorjena ish nahan makai ga iman manadaba matau kaya marom mamang asidi aigi mikmang maksida uri basibu karino nahan makai di timu laimu mayam singasi ai lakpa ubada loina haidokna bani adubu ngasi aiba numisimadi yumsi sangalambasi karigumba mata su haidokta adum tumina leida ai sakra salo ai lakle khangabadi nakhoi haidokpa yadabra salo kairem phabana dum hek laukhiba matam maduda timu laimu mayam singadu su kai dina loina sengkhri kairem phabana nisha sisu sonjilakle aduga ai si lai khuram gadaba su thawa amadi leibani sha fare hayeng gyan tana isu thau tawgadaba mayam singasi loisilaga aina sanariba lai singasi mida kaya thoina kaiba budi oide haibabu aina sanariba mayam singasisu loisindaba yadabani aisu hal matamo silakli pangala sisu nongmagi khara sonjilakli aduna sanariba mayam singasi loisindaba yadabani asi hairaga kairem phaba dumak tumthakre somdana somorjit amadi laingamba mayum da yaure makoina thengnarapa wari singado loina tamle mayum gi myo singasisu yo ngauraga pawak tamlakpanina makoisu pak hena thajaba tawde tawbadabu kairem phabagi wari watai singasi atai myo singnasu khara ngangna bahoraklabani mahaki mayum mapa si sapa matamda numidangi matamda kangsi makhola dumak tai haidana mayam asing ngangna bahoraklabani laingambagi mamana sumna hairai madugi maibado laikagi myo singnasu adum ngangnarabani khangde aduk ahaloiraba mahakna laigi tengki matangda sanaribado tanbu tandabara karino nangna tamliba pawasina asumba oiramlabadi bungo lambi chathok chasin tawba matamda kudong thiningai oiraklabadi khara seksin sajna satluko hoi ma aisu lambi chathok kodokpa matamda seksin sajna satlibani asi hairaga mama masa wari watai sanaduna leirami matam ase khara haukhre migi thawk tawbadu maksali laikagi myo sing asisu kairem phabana thawk tawba halakpa matamda lai sanaba salubani haidana mayam asina sibon khara ngangbi kairem phaba sumina sibon ngangnariba singasi mahaksu khara du muktai kairem phabana nongma numit amadi mahaksu migi lai sanaba laigi thawk tawba saluraba matungda mahakna mayumda halakpani kairem phabana yumda lakpa matamda lambi da laikagi rani amadi gobin wari watai khara sanaduna leirami laikagi gobin na sunairai ine sigi kairem phabaidana maiba ama leiribado khoigi laikaida ibungo khangi kaidawrage do handa marakse mina kaikeno khara sungangne ngangnabani adubu ngangnariba mayam singase mahak ahaloisila abasu mahaki masada kaya thoina thausadabagum tawini ibungo aine khangde aidi khulaikai miyam singase pulap huplaga muktangdi mahak si wakhal tahanbana pharoidra aiduna wakhalda sukhali aini hoina kaikeno khara sukhanabana phagadra sumna ngangna ringai matamda kairem phaba prap sangai
Kairem Phabana Ibungo Gobin Kari wari sanaramlibano Kairem Phaba lakpa matamda Gobindo iya tawi Mama Mama ke shut thoidokpa wari sanaba leitida Lobok ki har ki matangda wari watai khara sanaramani Oh phare adudi har ki matangda wari watai sanaba oirabadi khara su phai handaksi kum kangba khara su thokadaba su malido Nakoina har ki matangda wari watai sanaribado Ising leitragadi lau uba haibasisu Masisu khwaidagi maru oiribani Ising leitragadi upay amata leiroidribani Adubu handa maragasi kum kangba khara su thokadaba maliko phare adudi sanahoro ai su yumda halagi mama bu kadai tana sapiruba haise mi gi thawa ma tawrubani handa marakti khulai ka gi miyo sinai si serana ba wakhal khara su khallaba mali tasena hairabada rani amadi gobind nga sai san hoba wari mayam singado kairem phaba su khara khajik ta haurabani gobinda mama handak marak asi laikai gi miyo sinna mama gi matangda kai wari watai sanaribano mama ga khangbaga leibro aina khangdraga sui bungo handa marak asi khulai ka gi miyo sinai di samna migi dasa kai kra pangda basing lai khuram ga daba mayam singa saina khuram jabani adubu khulai ka gi miyo singa saina tawriba thabak mayam singa sida singnaba amadi yauraba male haidi tasengna puksel sengna tawjabani Adubu khulai ka gi miyo singa sina aina tawriba thabak mayam singa se bha phatana khallaba male bha phatana khallabadi ai su asumba sengba sedumak tawdi tawki ganida aduda laikai gi miyo sinna nungai tabado madu madi ai su nungai ti phare mama su kai no khara haikre nang su wari sanauja horo ai su halage ko Asi hairaga kairem phaba do maksakre kairem phaba hek sakhiba matamda rani na sum hairai sani sanaraga is lana khanbe yauraba male kaina masigi halasi mi pharoi dauri ado ini mama kairem phaba na lai sanai na hairibasi hoi amaromda budi thabudi thajai tawbadabu mahakna lai sanaraga bu Laikai gi miyo singa si nongmadi adum tamnai haibasi thengna phamdi thokpanida ibungo tamna basi pa hekti thengnagadaba nati magi yumpham mapa si lalage hek chapa matamda numidang wairam matamdane kangsi makholdi adumak tabani adubudi sumambasu yaini kangsi makhol khakta sunatana yengo ahingi matamdabu kangsi khingakadro ahingi matamda kangsi khingbagi makhol tai na hainaribasi masibu tamnaba oiroidiribro aine aisu gyameng amata tadre mama kairem phabasi su mathanda khakta laibani na nungaiti phare se ine aisu yumda hanaba tawragi ine su thabak sa thokka daba mayam singado sathok piroro ine asi hairaga aduma khalagi gobinado numidangi matamni khulai ka gi miyo singa su handak marak tawrakliba mong matau singa sida kairem phaba gi mung manung asi amutang dikopsen senaduna yengsi aidana laika gi miyo singa singangna ba horaklabani kairem phaba di kesu thoidokpa amata khanba tawdi laika sida lairibasi kairem phaba bu nungsibiba miyo khara sodumak lairi adubu nungsidaba miyo singa doki matik yamna hengkhiba maramna laika gi miyo sing kairem phaba bu nungsidaba miyo singa sina mahaki masasi kupsen senaba horakli Nomo numit amani kolgi laika gi miyoshing khara tawraga somorjit laingam basu yawi gobin sodumak yawi laika gi miyoshing asi kairem phaba gi yumpham asi amutang di yengthoksi aidana mayam asi ahingi matamda ngairami kairem phaba su mahakna laigi tingi kaikeno khara tawge haidana ahingi matam asida yana kha tamna tholakpani yana kha da hek yorakpa matamda kairem phaba mi lakpa mali haidana kiruk yengi adubu mi di kanagumba amata lakte laika gi miyo sing kharana murum sonaduna kairem phabana tawgaduriba pumnamak sing asi kupsen senaduna yengsi aidana maya masiwa khanaduna chapsan hek laabani asumna kairem phaba mahak suapa lomda sangsilli aduga mahakna puthorakliba posai mayam singado amamam toina thamlaga murum sonba horakli kairem phabana
Hoi, timu lai mu pum namak sing. Naan makhaydi na khoi gina sinjak sing adoy na pi dana dumak thambani adubu. Ngasi ay ba ngasi numit asidagi. Aina na khoi da pi gadori ba sakthaga sinaroi boy rabani. Kari gumba masigi sakthaga sina kari gumba lo silau da batara badi. Na khoi gi apem ba haibadu oi da batara badi. Na khoi na aina kari tawrak ka haibadu na khoi na mit thit na yengo. Asi hairaga lairon sing mayam ama soli. Lairiba yengliba miyoi sing adudi karem phabana tawriba pumnamak sing adu karino haiba gyameng amate hek taadi. Asumna lairingai matamda karem phabagi akoibada timu laimu mayam sing asina kangsi makhol mayam ase hekta khingba horakpani. Makhol sing adu taba matamda mayam sing asina kongmensili. Asumna akiba mayam sing ase phazilaba matungda mayam sing ase karem phabana sanariba lai mafam jaga asida prap sang asi. Aduga mahakna sanariba lai ase pharaga mutangdi khonggoina siaidana mayam ase prap sang silakpani. Karem phabado lai sonduna lairingai matamda tungthangba saruga somsida sok lauraga makhol khara sanglakpani. Karem phabana khaluribana timu laimu mayam sing aduna laaga mahaki matungda tamnaribra haiduna wakhalda su khallaga sangsilakpani. Asumna lairingai matamda Karem phaba mahaki masado mayam sangduna phare. Karem phaba su masa se khampre khanglaga sumnai rai. Mayam amukta ngabi ko mayam ai gi wasa mukta ta ko. Mayam ase karem phaba na haira kadori bawa pham singado amata hek tadri. Mayam ase so hatlo haidana karem phaba se pumpudu phuba horakni. Karem phaba su ahalgi matam na goi silakpani. Lai sanabadu losinge khallaga mahaksu yamna kana tawrakpa matam maduda khulgi laikagi miyoi sing sangduna mahakse phuba matam maduda wa ngangbaga ama thek nangdre. Khulgi miyoi sing asum hakna tawriba pumnamak sing ase phattabani. Khul laikai se pungmang naba pungtak naba loina tawre haidana mayamna pungphuda phuba horakle. Asumna mayam sangduna phuba saiba tawraklaba matungda karem phaba mahaki masa se gyan mangkhri. Laikagi halamana ai ngai khoni sa Ngaiko, ahala se gyan mang khrabra karino ma tawre ne na khoibo. Asi hairaga laikagi miyoi sing ado amamam tawaina thoktuna yingloba matamda karem phaba mahaki masa se gyan mangduna dumak taduna laikre. Karem phaba simi hul yauribra haiduna yingloba matamda mihul ga mate hek yauramdre. Mihul yengliba ahala do pakhatpana yadre. Hoi, ahala sidi mihul ga mate hek yaudre nakhoina phuba saibada heman khrabra. Laikagi miyoi sing ase pakhatnare. Karem phabagi masa se pai duna yingloba matamda mihulga amate hek yaudre. Tawriba mo matau sing asida mayam ase pakhatpana su yadrabani. Mayam khul laikagi miyam sanglaga phuba seba tawraga sibanina aikhoi su hakyauna hatpadi natedana. Hakyauna hatabanina magi mathwai sing ase maphamarang khangdana laitrabani. Aduna hingi matam asida laikagi pala sakpa kana no khara kauraga khulgi mangpham leiba maike somda putholaga adumak mathomangam tawrasi. Hai isa sa na khoina tawriba thabak sing asi khul laikagi miyoi sing asine yengba matamda ai khoi masel budi phare. Adubu lairiba topa laikagi miyoi sing taraga khoi si jat naidaba laikai oina lokhrabadi. Nate na khoina tawruriba thabak sing asi karino haibanida. Ahala si atopa kaya thoidongna su kaijadaba ahalni na khoina tap taba makai phuraga manghalle. Siriba sisu maibani hatay atopa oirabadi phaba. Laikagi miyoi sing amanamu sijasanu siraga phagadabani. Hemankre laikagi miyoi sing ase numidang chathok khotokpa matamda kangsi makhol tai haidana mayam ase hainaba kuiraklabani mama sikhiba matamda kanana kaidawgadoriba asuk yamna chawkhalaklaba science ki matam asidabu laigi tingki thawk tawriba mahak asibu ngawba nate hagiro. Ai isa sa nakhoi madu yaba nate ko laigi tingki thawk tawba haiba miyoi ase haujikangi miyoi singda pakna hekta leitrabani. Khul asida khudong thiba ma hek tholakpa matamda mahak natana kanagumba mata su leitabani. Aikhoi gi khul si khakta sunati atopa laikagi miyoi singna su mahak se maiba karem phaba hairaga laknaribani. Aduda khangde mayam sirabani na karidi upai lei. Mahaki asi baksang ase poloiba natana aikhoi upaya mata leitri. Asum tawdana khul laikagi miyoi sing ase poloira se haidana marang tawraklei. Asumna mayam sangduna langba matam asida khulgi halaman sing karem phaba bu yamna thak wakna khanjaba miyoi singdi
ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯂꯥ ꯁꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯪꯈꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ, ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯨꯡꯈꯠꯅꯩ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ? ꯈꯨꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ, ꯐꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗꯒꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯟꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ, "ꯑꯦꯔꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯈꯤꯡꯉꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ, "ꯑꯣꯍꯣ ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯧꯀꯣ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒꯨꯝ, ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ." ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯁꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅꯩ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ "ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯀꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ? ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯛꯄꯅꯁꯨ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯁꯤꯅ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯇꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯩ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣꯗ?
ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯕꯨꯠ ꯕꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯩ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯒ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯩ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃ ꯀꯣꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯁꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯍꯣꯕꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯒꯣꯕꯤꯟꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯇꯟ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ, ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯁꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ, ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ, ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯥꯅꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ, ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ, ꯀꯥꯅꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯂꯛꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟꯕꯨ ꯅꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯅꯝꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ, ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯉꯥ ꯀꯥꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯤ ꯅꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯅꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯁꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯗꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ, ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ, ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ, ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ, ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯃꯌꯥ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯃꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ, ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ, ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗꯣ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯈꯤꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯅꯤꯜ ꯅꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯧꯗꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ, ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ, ꯃꯥꯃ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ,
ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯍꯩ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯏꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯇꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯚꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯠꯄ ꯇꯧꯗ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯣꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ ꯍꯩ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯑꯃ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯊꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯪꯐꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯃ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯡꯁꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯉꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗꯣ ꯊꯤꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗꯣ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯖꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯩ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯥꯛꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯎ ꯃꯁꯥ ꯊꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯕꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯎ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯪꯀꯦꯟꯗ ꯀꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯨꯁꯨꯈꯔ ꯉꯥꯎꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯌꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯕꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗꯣ ꯊꯤꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯐꯪꯗꯦꯒ ꯈꯣꯠꯇꯦꯒ ꯀꯤꯔꯦꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯦꯒ ꯃꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ
ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯍꯨꯝ ꯈꯔ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕꯒꯨꯝ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ? ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯁꯨꯛꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ, ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯑꯁꯪꯕꯒ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯌꯥꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯈꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯅ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ? ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕ, ꯇꯥ ꯀꯩꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ꯫ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯇꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ, ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅꯕꯨꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯔꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ? ꯀꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ, ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯀꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯥꯔꯩꯒ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯛꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ,
ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯊꯦꯜꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯑꯊꯦꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯒ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗ ꯗꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯏ ꯌꯨ ꯉꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯗꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩ ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯁ ꯗꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯖꯍꯧꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ 12:30 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯇꯥꯗ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯃ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯣꯗꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯚꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯍꯩꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯔꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯅ ꯇꯝꯅꯔꯦ ꯈꯪꯂꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯔꯦꯝ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯇꯤꯟꯊꯛ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯇꯨꯝ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯗꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯔꯩ ꯀꯥꯛꯇꯣ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯣ ꯅꯪ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯗꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯗꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯃꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯗꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ खल्लगा सोमरजिकी तुंगथंगबा सरुक अदोमदा यंगसिलुबा मतमदा मुसिन मुना कनागुंबा अमा लेपगा लेबदो गोबिन सुरकले मधु उबा मतमदा गोबिन स्वाई लावी सोमरजिता सोमरजे नंगी तुंग असिदा कनागुंबा अमा नंगी तुंग असिदा असी हायरगा सोमरजिता महाकना इंगित खरा पिरई सोमरजे सु तुंग लाइथोक्तुना यंगलुबा मतमदा कैरेम फाबागी मसा कारोम कारोम तौबदो मया इहि हिकपा मखै लैरमी तौरीबा मौंग मतौसिंग असिदा मखोय अहुम असि खंप्रे खंगी मखोय अनिमदि हौ थादना सेंखरे सोमरजे मथंदा ngaihore सोमरजे सु सेंगे तौई अदुबु कैरेम फाबना महाकी खुदांग असे ताप लाउना फारगा फाजनदुना थंबा मरमना सोमरजे सु उपाय अमता लैतबने सोमरजे असुना लैरिङै मतमदा कैरेम फाबना यामना कना कना nganglगा असुना हाइरई महाकी सरु पोलांग मै साक्लबा सरु पोलांग अदुना करी नंग नैबु कोकथोकपा
Nang naibu kaukthoklabanina nanggi thawai asisu mafam jaga asimaktada lauba tare. Nangsu aibu hatpa yaukhiba natra. Nangsu ai hatpa yaukhibanina nanggi thawai asisu mafam jaga asimaktada lauba tare do. Asi hairaga Somerjitki mamangmaktada Kairem phabana kaigumba khara hairakle. Somerjit mahaki masasi kibana yadre. Mama aigi thawai jati amukta kambiyu. Mama aigi thawai se amukta kambiyu. Kari nangi thawai kanbiba. Oidoktabani. Nangi thawai kanba oidoktabani. Asumna Kairem phaba mahaki mangaksam asina kalamaromda khangchep thai. Mahaki mangaksam asi prok launa mathanda hekta thudeksai. Kairem phabagi tawriba mawng matawsing aduda Somerjit mahaki masasi yamna kana law khongduna tawi. Asumna lawringai matamda Somerjit mahaki mangaksam asisu pok launa hekta thudekhi. Kairem phabana thudekpa matamda Somerjit mahaki masasi utup kumna makhada pudrup launa tai. Aduga mahaki masada yauriba haksang partsing asisu amamam toina loina singthorakle. Haksangki kaya sing asi singthoraklaba matamda laibakta pareng sang hekta singthokhtuna thami. Asumna Somerjit misi sadana mafam jaga asimaktada hatle. Laikaigi miyam sing asisu laingamba amadi Gobinna tauraga pau sing ado haikhiba matamda makhoi asisu mari laabani. Ahingi matam asida makhoi mayam asi mai paiduna lakle. Adubu khara laptakna kanagumba ama isi hina taribado. Sorok asida ipakna kariguma posak kharaga akoibada taribado makhoisu urakpani. Manak tamna prap sangsilakpa matamda Somerjitki misi sadraba khusi adu siduna leirami. Tawriba mawng matawsing asida Somerjitki mamadasu ona thoina kappi. Wantha kappi. Laikaigi mioisingnasu mamanaba anisina hatokpani hairaga mayam sangduna phure. Aduga nongalakpa matamda makhoi anisisu hatkadabani hairaga khul laikaigi miyam sangduna pulap hatokle. Laingamba amadi Gobin su hatokle. Tawriba mawng matawsing asida mayam asingakpanasu khamthengle. Asumna makhoi ani hakhiba matamda laikaigi mioising asi amuka hena kinare. Nongmo numit ama Niru numidangi matam aduda ising sokpa lakpani. Khulgi pukhri asoba sisu laikaigi mangpham lalaga lei. Laikaigi mangpham asi lalaga pukhri asoba si manak tana sakani khanbada Niru mahaki masasi su talli. As pukhri asoba sida sakadaba si onthona tangkhreda. Satabadi yadabanido. Phare salaki. Asi hairaga Niru sudamak lai. Khulgi pukhri asoba sigi manak tana hek yauba matamda mahaksu sokli. Pukhri asoba sidagi karakpa matamda numit asisu jara takri. Niru mahakna masasi ingak-ngakse. Mataw karamna. Pukhri asoba si lakpa matamda kasu thuidokpa numit asi taba lehodribani adubu. Haujikta numit asi jara takhiba sina kari. Asi hairaga wakhalda su khallaga numak leiringai matamda mangpham jaga asisu yoksilakadore lakna. Mangpham jaga da hek yorakpa matamda mahaksu makhol amadi taba horakle. Niruna karigumba makhol ama taribasi asibu karino. Asi haidana laidana yengba matamda kangsi khingbagi makhol ama tarakpani. Kangsi khingbagi makhol asi kadomda no hairaga laidana yengakpa matamda mangpham lairiba maike somda oirami. Niruna mangpham laiba maike somda mamai sile thamlakpa matamda mangpham manung aduda kanagumba musinmuba misak amana kangsi ma pairaga tawribado madu urakpani. Mangpham manungda kangsi pairaga maya ihi kapa makhai leiriba sisu Niruna urakle. Niruna kaino side kaino sibo. Asi haina hek hairakpa matamda mangpham mathakta mitam adusu phallauna songkhalakle. Mayeksin uri. Kairem phabagi saktamda mongpham madugi mathak thangba saruk adomda kangsi pairaga lepaga leiribado maya ihi kapa makhai leiribado madu urakpa matamda Niru mahaki masasi kibana thak nikle. Niruna hau thadana sialage haidana tawba matamda Kairem phabagi kangsi asi masina thomlai. Kairem phaba mahaki kangsi aduna thomlakpa matamda Niru mahaki masasi ubrakna silaga tu sili. Asumna kangsina thomlakpagi matawduda Niru mahaki masasi su thakatuna tung leithoktuna yengloi. Adubu kanagumba amata lakti. Asumna leiringai matamda Niru hogotlaga amuk chengge haidana tawbada tung thangba saruk adomda kanagumba ahal amana sakhinu haibagi matagumna
mahaki khujeng asi tap launa pharai. Niru su masasi tawpham chafam amata khangdre. Tapna kairem phabagi saktam asi onthorakli. Kairem phabagi saktam asi uhalakpa matamda Niru mahaki masasi kibana yadre. Aigi thawai de amukta kanbiyo. Aigi thawai de amukta kanbiyo. Kairem phaba nokphet tawi. Aduga Niru gi masamsi khudang da yelaga masamsi loina phoidatli. Makoki wonsagi saruk makai loina ekta singthatlaba matamda makok asi ib loina thorakli. Masidagi tholakpa I mayam sing asina yinglaga kairem phabagi thawai asina hekta noklaga mahaki masasi nokna Niru gi masasi prok launa thudekpa horakli amamam toina. Niru di masasi chaina kholasi khangba lakpa ngamdaba maramna ima hairaga yamna kana laurakli. Asuna chaina kholasina maram moduna Niru kullaika gi miyosing asisu amata tanadrabani. Asumna lairingai matamda Niru gi mangaksam asisu kairem phabana pok launa thudekli. Asumna thudeklaga kairem phabana nangsu ai hatpa matamda yengba lakhiba natra. Madu oiragadi nangi thawai sisu mafam asida minungsi laitana hatpa tare do. Asi hairaga mangaksam madu thudektuna I supli. Aduga Niru si mafam asida langthok thanamli. Ngai haktanggi matungda laikagi miyosing asisu asat awoksingna Niru gi asibaksang asi uba matamda mayam asi kinari. Handa marak tawrakliba mawong matawsing asi kholgi laikagi miyosingna mataw karamna tawrakliba no hairaga mayam asi khanarabani. Masigi matungda kholgi miyosing asi ahingi matamda kangsigi makhol yamna tai haidana mayam asi wa khara ngangnaba horakli. Asumna lairingai matamda laikagi miyosing asisu ahing khudingi kangsi makhol tabada tumpham chafamga amata khangdri. Kholgi ahalamansinga amutang tanaraga laigi tingi thaw amutang pangthoktuna yengsi haidana laikagi miyosing asi wa kaya marom ama khannarakli. Amaibi laibi gi manakta laaga mayam asi wa mayam ama khanari. Laibi na sumna hairai. Nakhoigi khul asida amaiba kairem phaba haidana maiba ma leiramra. Mayam asisu leirami haidana hairai. Amaiba kairem phaba si afaba maibani. Nakhoi mayam sangduna haluriba sina kari maramgi. Ima maibi aikhoi mahakna tawriba thabak mayam singado phattabani haidana aikhoi si asumaranga amata hek thidaba makai hatore. Adubu tawraiba mayam pumnamak sing asidi mahaki thawaina tawribra ima maibi. Manine mahaki thawaina nakhoi mayam asi laman khumge haidana tawribani. Isa nakhoi onthona wagadawrida. Mahaki thawai asi aina loisinba matamda kharasu wagani. Laikagi miyosingna amutangdi loisinbiyu ima maibi natana aikhoigi damakta kanagumba amata laitre haidana khul laikagi miyosing asina hainarakli. Maibi aduna yengbodi yenglagi adubu tawrakliba mayam pumnamak sing asi yadragadi aidi gyamenga amata tadiko. Phattaba thabak asi laikaina tawrubani. Adubu hojik nakhoina mahaki saba tawba matamda hapkhidaba yamna mahakna yamna luna cheksinjana thamjaba posak amakhak lai. Posak amasi nakhoina haphaudri. Madunani tamnariba mayam sing asi faresi matam ama lepthoba matamda islagi aduga laigi tingya ja puja phajana tawrasi. Sumna maibi laibina kaino khara hairakli. Mathangi numit asida maibi laibi lai khoramnaba lakli. Mathangi numit asina khwaidagi phaba numitni haidana maibi laibi lakpa matamda laikagi miyam sing asisu haraunare. Laikagi miyam sing asina laigi tingi kaigumba khara khoram thokpa horakpa matamda yamna haraure. Lai khoramliba sisu numidangi matam yoksilaklaba matamdani. Amaibi laibina phatraba mira lamba wankraba amaiba nangbo holgi miyosing asida nangna laman khumba pamlibado madu yamna lale. Laikai sing asida tawjakiba mayam pumnamak sing adu nangna amaiba ama oina ngakpigadabani. Nangna khul laikagi miyosing asida phattaba thabak tawge khalibado madu yamna lale. Asumna wari watai sanaba matamda amaiba kairem phabagi thawai adu lakli. Amaiba kairem phabana aigi thawai asi asumaran thidana makhoi mayam sangdana isi hatkibani. Adu oirabadi aina laman khumpham thoktabra. Asumna hairakpa matamda amaibi laibina madu laman khumpham thokte.
Nangdi afaba miyoini, afaba miyoy oirabadi afaba thabak tawgadabani. Nangna tawriba thabak mayam sing asi soire. Nangdi sirabani. Asibaga sangbaga kaidawnungda leiminaba yaroi. Adumna hek hairuba matamda amaiba kairem bhavasi yamna kana saugalakli. Mahaki masase saptra tawraklaga yamna kana tawrakli. Amaibi laibina, "Hai, chalo. Mahaki mayumdagi mahaki kangsidom amukta khulusu chalo. Aduga puraklo." Asumna amaibi laibina kaino khara hairakpa matamda naha khara na amaibi laibina mahaki sanariba laimtin mayam singado. Madugi matengna kairem bhavagi haksang ase phajinduna thamli. Kangsi adugi matengna khulgi laikagi miyosing asida tamnaribani. Laikagi miyosingna kangsi thiba sakhibadu madu phajillaga mahaksu thamli. Asumna kangsi asi thiba yaba thiraba matung namdana purakli. Jaigi atawriba maike somda mainung aduda kangsi asi laktana langsili. Amaibi laibina kangsi asi langsinba matamda kangsi do mai brang laung hekta sakhalakli. Kangsi do krong laung na su khingli. Amaiba kairem bhavagi masasi su kangsi makhola se tarakpa matamda mahaki masasi amna kana sulawi. Kangsi makhola se khingba yaba khinglaba matung mainung aduda sap laung hekta lepi. Kairem bhavagi mahaki mathawai mami asisu amaibi laibina porakpa saphu ahingbaduda sangsinkinaba mahaksu mantra khara solaga sangsinhankre. Masigi matungda sap hekta lepi tawramliba saptra mayam singado. Laibina hairai. Mahaki thawai asi loisingkre. Saphu ahingba manung asi aisu laibak manungda phumjingkhragi. Kaisu thoidokpa amatasu tawraklaroi Fare. Ngasi aiba ngasi numit asidagi khullaika gimiyosing nungaina dumak lairo. Asi hairamlaba matungda laibi shodumak sakre. Khullaika gimiyosing asisu kaisu thoidokpa amata tawdana lehori. Masigi makha tabadi amaiba kairem bhavagi thawaina otnaiba tawkhiba mayam singado kaisu thoidokpa tawkidri. Tasengbadi kunja singna lalibani. Wari ase matang asida losinjari. Wari ase nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramo haiduna aijari. Phare mayam adudi ngasigidi matang asida kainarasi. Mathangi warida muhana thengnarasi.